Anderson. Ja Anderson korvi on Morrisoni vastu, läheb tegema ja läheb tegema ja teebki ära! Nii et Rakvere Tarvas on seda finaalseeriat asunud johtima. Ja kui kuulata veel seda, kui palju siin on kuulda täna Tarva fänne ja kui palju Rocki fänne, mis ei ole üldse kindel, kellel siin eelis on. No siin nüüd Tein ja Talts. Tarv Talts ja Martin Möörsepp on siis tänase kohtumise ja selle seeria kindlasti üks põnevaid duelle kui Rain Veidemann. Rain Veidemann, elu esimest finaali mängivad mees. Jääbärneti Morrisonile, Talts on vaba, läheb teist korda kolme punkti viskele ja see on sees. Teadaga ja meeskond väsinud ning 5. veebruaril, kui nüüd Valmo Kriisa on korvi all. No siin vanade mängumeeste üksteise mõistmine. Müür nägi ära, et Kriisa oli korvi all, sinna läks ka sööd. Näeme, et Müürsepp kõvasti nõuab palli valla hallingu vastu ja Müürsepp läheb tegema hallingu vastu 1-1 selge ees. Sööd välja Saagele, kolmandale katsele läheb Saage ja see pall on korvis. Koronin. Ja piisab lihtsalt sellest, et hakkab 1-1 tegema, teistel avanevad viskekohad ja kui need ära pannakse. Aga hallingu, on... hallingu ei jäänud võlgu. Jah, keskpositsiooni vise on hallingul suhteliselt hea. Saage toob palli kiirelt üle ja Müürseppale, Müürsepp 3-3 viskas 5. poolfinaal mängu! Ja siit tuleb esimene! Ja. Siin pool ei ole siis Tants ja Müürsepp vastamisi Toronin, Lepik. Lepik läheb ise viskele ja Lepik saab sisse ja vibutab ka rusikat päris kõvasti. Tunnud ennast väga hästi. Ja esimene veerandaeg siin on täpselt samamoodi. Veidemann on vaba ja Veidemann viskab! Ja milline imeline mees on Eesti korvpalli tekkinud sellel hooajal? Rain Veidemann. Morrisoni katse tagant, täiesti vaba on seal Toronin, täiesti vaba on Eifus ja Eifus läheb viskele, Eifus viskab mööda, Morrison on lauas ja seis on ta pool liigiline 17-17. Oi, ja saab peab vastu Toronini, Veidemann täiesti vaba ja Tarvas on ees 20-17. Jah, kui siin meenutada, et kõvasti siin pusimist oli, kelle kaitse ikka on kõvem, siis Kriisa Saage võtab teinilt palli ära ja Tarvas on ees 22-17. Kas murda korvil lähemale või mitte? Küll aga oli... Ja Abernetti loob nüüd teravusi ja 2-1 tuleb sellest olukorrast kohta. Super duel, Saage versus Tein, Müürsepp on jälle vaba, Morrison hüppab ja just nii. Ja Tein Saage vastu, Morrison, Talts. Äbernetti, liske koht on olemas ja kolm punkti on juures ja Valmo Kriisa on enda peale väga pahane praegu. Ja Äbernetti arvel on 5 punkti. Ja Kriisa nüüd taas tagasi teha palli, mises käest ära ja... Ja Äbernetti läheb lõpuni ja viik on nagu Sokk vettab ära Veidemani, läheb ise viskele ja Sokk on 2 punkti juurde. Ja Tarko Rokk on juhtimas ja teinud 7-0 spurdi. Ja Müürsepp jälle nõuab palli, Morrisoni vastu. Ja siit hakkab 1-1 ja teised liiguvad. Kriisa on nüüd vaba. Ja Müürsepp Martin nimeks ja 2 punkti juures Rakvere Tarval. Aga Rakvere Tarvas teise poole algkoosseis on juba tuttav. Veidemann läheb viskele ja Veidemann tabab 34-29. On Martin Müürsepp ja Rocki poole peal mitte ühtegi. Nüüd ei, vabandust, Talts läheb. Ja läheb halliku vastu. Nii-öelda perifeerse nägemise ulatuses mingid liigutusi teha ja protsent langeb vahe. Talts jääb Saage vastu ja Saage üritab nüüd oma kiirust ära kasutada, läheb ikka viskele. Ja see pall on korvis ja Tarvas on juhtimas jälle. Tein Saage vastu, söödab välja. Eifusile söödab ja Müürsepp võtab Eifusit palli ära. Kriisa. Äbernetti on see. Rain Veidemann, mida teeb ja mida teeb Kriisa ja mida teeb Rakvere Tarvas selles finaalis. See oli kindlalt selle mängu ilusaid korv täna. Või mitte selle hooaja ilusaid korv, arvestades, et meil on ikkagi finaalseeria käsil. Mitte mõni põhijooaja mäng või mitte mõni poolfinaal mäng. Sokk Veidemani vastu, julgelt läheb ise viskele ja vakkust on tõmmatud täna välja. Jokker Tartu Rocki pingi pealt. Tein, Saage vastu. Tein ei ole täna midagi erilist näidanud. Talts ja nüüd 2 punkti juurde. 42-41. Aga fakt on see, et Tanel Tein on nulli peal, kui kolmas veerandaga hakkab lõppema. Talts vasaku käega läheb ja jälle on pall korvis. Ja Tartu Rock üle pika aja on juhtimas. 45-44. Talts ei hakka kolmest ka ise viskama. Sõda palja Lepikule. Tein on vaba, kas siit tuleb esimene? Ja siit tuleb esimene! Ja Tanel Tein saab vist ka nüüd minema. Saage versus Tein. Aga selle peale see lahendus ei jää. Kriisa läheb viskama Lepiku vastu! Ja Valmo Kriisa viskab sisse! 48-47! Ja Müürsepp on täna andnud väga nähtav mängija väljakul. Veidemann, Müürsepale!
ja kaks punkti juures. Ja Tein, naage meta vahku. Tein läheb läbi, sok, Lepik, pisand on vaja Rockil ja Lepik viska. Ja Lepik viska. No väga, ütleme nii, et suur vise oli praegu Lepikult see koht. Ja nüüd siis Miisa läheb selge ees Lepiku vastu. Mõelde, kolmene! Ja hoi, mitte Martin Mõelde! Uuesti Lepik. Ei, kus on korvi alle, siit tuleb peatpane. Ja sellist hetke oli Tartu Rockile praegu vaja. Anderson. Hästi kaitses. Tants on seal vastas ja Tantsi käsi segab praegu Andersoni. Sokk, mida teeb Sokk, annab palli Saagele. Ja see oli resultatiivne sööd praegu. Aga valed mehed, vale võistkonna poole peale. Mis on kohmetu olemusega seal kolme punkti joone taga praegu kui veel. Aga Tantsile mängib ja Tants annab vale söödu. Kriisa ja Möörsep on seal vahel. Kriisa. Möörsep Morrisoni vastu ja Möörsep läheb tegema, Möörsep läheb ja just nagu parematel päevadel. Kõresti Möörsep lükkas ta seal korralt välja. Jaha ei, milline sööd ja enne kui see sööd sinna alla jõuab, on Tants juba oma positsiooni kaastanud. Kriisa, korraks on viske koht, aga Kriisa loob teravusi ja läheb sellisele viskele. Ja see vise on sees pealegi, 59-53. Möörsep on vaba, Eifus jõuab nüüd katkuda, ta 4 sekundit ja Möörsep läheb viskele. Martin Möörsep, mida sa teed, tahaks küsida. Nõudis Kriisal palli juba tükk aega ja... Kriisa nõudis, et mine korvi alla, seal on vaba, mürsid, ei anna siia kolmese taha, mul on tunne hea. Kriisa. Ja Kriisa läheb selja tagant sööd Hallikule. Hallik läheb viskele. Ja Hallik viskab sisse selle palli. Rakvere Tarvas on tõesti imetlenud sellel hooajal. On pannud oma tähe lennuga, kui Kriisa viskab selle palli veel korvi ja sõber ajab rusikat taeva poole, pannud korvpalli vastu huvi tundma. Inimesi, kes õige kaua ei ole korvpalli vastu huvi tundnud, vaatavad neid mänge, teleri vahendusele tulevad saali ja 70-54 tulemusena on Rakvere Tarvas pakkunud sel hooajal veel ühe etenduse, mida vähesed, mis tootasid täna.